En esa palabra que es rara incluso de pronunciar, el bruxismo, la afectación de los músculos de la mandíbula. La mandíbula es una zona del cuerpo donde está el acto de comer y el acto de morder. Y en el acto de morder hay agresividad, de alguna manera. Incluso cuando yo muerdo una manzana, soy agresivo ante la manzana, desestructuro la manzana, muerdo, y en esa desestructuración la energía y la impronta de la manzana puede entrar dentro de mí y humanizar la manzana como yo soy. Entonces la mandíbula, sobre todo la mandíbula inferior, que es la que es móvil en mi cuerpo, la que es móvil en mi cabeza, es capaz de comer pero también de morder. El acto agresivo. Un niño pequeño no solamente mama de la teta de la madre, sino cuando se siente con rabia, muerde la teta de la madre. Toda madre ha tenido esa experiencia de que la niña o el niño, en su impulso agresivo, le muerde la teta. Y ese morder es un acto agresivo. Un perro, cuando se enfrenta con otro, enseña los dientes. Y el enseñar los dientes significa que este es mi terreno y este es el tuyo. Y aquí pongo mis límites. Cuando yo no expreso la agresividad, cuando no expreso la rabia, la impotencia, la frustración, entonces los músculos de la mandíbula se contraen. Y en esa contracción de la mandíbula aparece el bruxismo. O sea, durante el día no libero la rabia, no libero la frustración, y durante la noche, en el dormir, pues los dientes chirrían. En el inconsciente, cuando no hay un superego que bloquee la expresión del sentimiento, se expresa desde la inconsciencia lo que no he expresado durante el día. Entonces en el bruxismo hay mucha rabia, frustración, impotencia que se libera en el dormir, en la relajación de músculos tensos porque no he puesto mis límites, porque no he dicho no cuando tengo que decir no, no he expresado desde la honestidad lo que siento, me reprimo, me callo, dejo de actuar lo que me gustaría. Entonces en esa represión los músculos tensos de la mandíbula no liberados se expresan inconscientemente a través del bruxismo. Es una liberación de la rabia no expresada.